السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الشريط سأحاول أن أنجز بعض المبيانات على شكل histogramme. Donc je vais essayer de tracer un ensemble de graphiques du type histogramme. Pour cela donc غادي نستعمل هذا الجدول اللي تتعلق بفرقتين تشاركان في مسابقة من المسابقات. هنا أعضاء الفرقة A وهنا أعضاء الفرقة B. هناك الشوط الأول وهناك الشوط الثاني. إذا انطلاقا من هذه المعطيات غادي ندير أولا غادي نحاول نرسم واحد المبيان un graphique qui permet de comparer les notes de tous les participants. يعني مقارنة نقاط جميع المشاركين بالنسبة للشوطين وبالتالي غادي نختار لو طابلو كومبلي. دوزيامون غادي نصاوب واحد الجرافيك ان اوتر تيب دو جرافيك دو هيستوغرام اللي غادي يمكنني من مقارنة نقاط أعضاء الفرقة A في الشوطين. يعني بغيت غير الأعضاء ديال الفرقة A في الشوطين. ثم في المسألة الثالثة مقارنة نقاط الفرقتين بالنسبة للشوطين. يعني ما غاديش دابا ما كيهمنيش المشاركين، غادي يهمني فقط الفرقة. يعني شنو هما النقاط، غادي نقارن نقاط ديال الفرقة A مع النقاط ديال الفرقة B في الشوطين. ثم أخيرا غادي نرسم ان اوتر جرافيك، ولكن هذه المرة غادي نستعمل ان اوتر طابلو دو دوني، اللي فيها ذكور وإناث، وربما هنا مجموعة من المدن. ربما غادي يتعلق هذا الطابلو مثلا بعدد التلاميذ الناجحين في البكالوريا، مثلا سيونتيفيك يعني سيونس مات بحال الأمور. وفي هذه الحالة اشنو غادي نستعمل؟ غادي نستعمل ان هيستوغرام تري سامبل، ولكن اون يوتيليزون اون ايماج، يعني لي كولون ديالو يعني لي بار. au lieu d'utiliser les barres je vais utiliser les images. يعني une image pour les garçons et une image pour les garçons et une image pour les filles par exemple, ou là une image pour les hommes, une image pour les femmes. Alors donc je vais commencer par un histogramme groupé, c'est-à-dire le plus simple. Je vais utiliser donc la totalité de ce tableau. Alors pour tracer donc un graphique, عرفنا بأنه premièrement il faut structurer les données, deuxièmement il faut choisir le type de graphique, troisièmement il faut aménager le graphique. Donc structurer, choisir le type, puis aménager le graphique. هذه هي la procédure اللي غادي ندير. Alors premièrement la structure de données. Alors bon هنا ما عندناش مشكل في la structure de données. علاش؟ لأن ce que je vais tracer هو un graphique qui va visualiser la totalité des données, sauf par exemple هنا ما بغيناش هاد الفرقة تبان وما بغيناش المجموع يبان. بون هنا on peut procéder par plusieurs façons. إما كندير la sélection اللي درت دروب، ثم كنمشي ندير insérer ونختار l'histogramme groupé ومن بعد ندير l'aménagement. Alors ما غاديش ندير هذه المسألة، أنا غادي je vais cliquer à l'intérieur du tableau et puis je vais insérer l'histogramme groupé اللي هو هذا. وفي نفس الوقت هنا غادي نقرا هاد la bulle d'information. Est-ce que هاد le type d'histogramme ولا le type de graphique واش غادي يستجب ليا المهمة اللي بغيت ندير، يعني الهدف اللي بغيت نوصل ليه. Donc un histogramme groupé نقراوها un histogramme groupé. On utilise ce type de graphique pour comparer les valeurs de différentes catégories. Bon, c'est ce qu'on veut. علاش؟ لأن
بغينا نقارنوا النقاط ديال المشاركين. هنا غادي يكونوا دي كاتيجوري، سعيد، محمد، حنان، ابراهيم، خالد، غادي يكونوا دي كاتيجوري، والشوط الاول والشوط الثاني غادي يكونوا دي séries de données. Donc je vais le faire, voilà. Donc je vais choisir هذا اسميتو. المشكل هو انه اعطاني هنا 3 séries de données، الشوط الاول، الشوط الثاني، ثم اسميتو، ثم المجموع. دونك هذا المجموع ما بغيتوش. في نفس الوقت هنا عندنا سعيد، يعني كيعطيني هنايا لي الفرق، يعني لي زيكيب، وما بغيتش انا يبان لي هاد الفرق. يمكن نمسح هاد الجرافيك ثم نعاود ندير لا سيليكسيون. انا الهدف ديالي هو هنا باش نشوفوا الطريقه باش نصلح واحد الجرافيك. هاد الجرافيك دابا الطريقه باش غنصححو، غنمشي لكرياسيون وغادي نمشي سيليكسيون دي دوني، وهنا عندي دو فاسون دو فير. سواء انني غادي نمسح هاد لي دوني ونعاود ندير لا سيليكسيون، ندير لا سيليكسيون هيا. لا سينون je vais corriger هاد لو غرافيك انطلاقا من لي سيري. يعني غادي نحيد لي سيري اللي ما بغيتش ونزيد لي سيري اللي بغيت. وهنا بالنسبه لي زيتيك، بالنسبه لاكس دي زابسيس عاوتاني نقدر نختار فيه اللي بغيت، سيتادير هنا لي زيتيكيت دو لاكس اوريزونتال. الوغ تو دابور هنا المجموع ما بغيتوش، دونك جو في ليليميني. هنا دونك باش ما يبانش ليا سعيد، محمد، الى اخره، بغيت يكون سعيد الى اخره، هنا غادي ندير موديفيي et je vais sélectionner seulement la colonne et puis غادي ندير OK. Voilà, donc j'ai corrigé le graphique بلا ما نعاودش. Bon, et bien évidemment, vous pouvez faire la sélection, puis vous faites vous allez faire la même chose. يعني غادي تحصلوا على la même chose. Alors donc هنا درت العمليه الاولى لا ستركتور دو دوني ما يعني بما ان لي دوني ديالي سون ديجا ستركتور جي با توشي. J'ai choisi le type de graphique, voilà, je l'ai choisi. Maintenant, il faut aménager le graphique. Alors, pour aménager, je nous aménager la mise en forme du graphique. Alors, pour mettre en forme le graphique, pour l'aménager, on a les deux onglets. يعني غادي نستعمل outil de graphique اللي عندي في le ruban. Bien évidemment, كاين طريقة أخرى اللي غادي نشوفو مع لي زوتر تيب دو ديستوغرام. يعني باش ما نكثرش الشرح، غادي نختار في هاد الجرافيك الطريقه ديال لاميناجمون ديالو، يعني الطريقه ديال لا ميزون فورم ديالو. جو في utiliser دونك هاد لي زونغلي création et formation et format. Alors في هاد l'onglet création vous avez ajouté، يعني عندكم هاد واحد لو جروب هنا ولا واحد l'élément qui concerne ajouter un élément du graphique. Vous avez la disposition, vous avez modifié les couleurs, vous avez les styles, vous avez convertir les lignes et les colonnes si vous voulez, sélectionner des données اللي شفنا trop. ثم modifier le type de graphique. إلا ما عجبناش هاد le type بغينا نصاوبو un autre type de graphique. Bon, je vais pas toucher. هنا شفناه. Invertir les lignes et colonnes، هنا on peut le faire. غير هنا إلا درنا هاد الطريقة غادي يكون عندنا اش كنقارنوا هنا، كنقارنوا الشوطين، ما كنقارنوش يعني بيان ايفيدامون راه كاين هاد المقارنه، ولكن كاينه في لاغيغ بلون اللي هو يعني اون بروميير بلون. هنايا سي الشوطين اللي كيهمنا. الشوط الاول ها النتائج ديالو، الشوط الثاني ها النتائج ديالو. الوغ كو نورمالمون بغينا النتائج ديال نقارنوا النتائج ديال les participants, c'est-à-dire المشاركين. Ce qui fait donc je vais retourner غادي ندير في هذا الاكس، خصني ندير فيه المشاركين، وهنا في الاكس فيرتيكال نورمالمون سي توجور لي فالور توجور كيكونوا في الاكس فيرتيكال. Alors donc pour aménager هذا donc هذا الجرافيك donc je peux
afficher ce que je veux en ce qui concerne les éléments du graphique. On a les éléments qui sont affichés maintenant, ce sont le titre, on a la légende, les axes, et puis les colonnes ديال الجرافيك. وكاين هاد la disposition. Alors, مثلا بغيت نزيد d'autres éléments du graphique, غادي نشوفهم هنا. Alors, كاين les axes. Alors, si vous voulez ne pas afficher, par exemple, l'axe horizontal, je peux le supprimer. Si vous ne voulez pas l'axe vertical, vous pouvez le supprimer. بالنسبة لي titres, كاين les titres le titre ديال l'axe horizontal, pardon, bien sûr axe horizontal. بغيت مثلا هاد le titre يكون وغادي نكتب فيه سكو فولي. مثلا هنا غادي ندير المشاركون، نكتب المشاركون. ما بغيتوش كنحيدو دائما بهذه الطريقه لي تيتر، تنحيد هاد لو تيتر اوريزونتال غادي نحيدو. Et puis vous pouvez ajouter beaucoup de choses, donc des étiquettes درناهم في le centre ولا في le bord intérieur. نديرهم مثلا على les bords. Vous pouvez ajouter par exemple un quadrillage. على الكادرياج نقدر ناخذ des types de quadrillage par exemple بحال هذا. نزيد مثلا d'autres quadrillages. Je peux ajouter la table de données. على الشكل على الطابل دوني. تلاحظوا بان هاد الطابل دوني فيه هاد لي سامبول. ما بغيتش هاد لي سامبول، نقدر مثلا ندير اون طابل دوني اللي ما فيهاش لي سامبول وكان سامبول. Je ne veux pas de table de données, donc je peux la supprimer, etc. Donc هنا on peut ajouter des éléments et supprimer des éléments. انا بغيتهم يبقى هكذا. ثم هاد لو بوطون هذا كنا من سميتو كيتسمى ديسبوزيسيون رابيد. دوك هنا الا ما عنديش الوقت نقدر نستعمل اون ديسبوزيسيون. عندي هنا شحال؟ عندي هنايا 11 ديسبوزيسيون. كل ديسبوزيسيون عندها باغ اكزومبل سي لا هنايا عطينا اون ديسبوزيسيون فيها التيتر، فيها لا ليجوند، فيها كذا، وغادي نقراوهم. مثلا بحال هادي دابا شنو فيها afficher les éléments du graphique suivant. كاين le titre du graphique, table de données, titre de l'axe vertical, axe vertical et quadrillage. Alors إلا درنا هكذا غادي يبان لنا عطانا هكذا وعطانا le titre ديال l'axe vertical, etc. Donc je vais annuler ces deux opérations. Donc هنا كنستعملوه باللي غادي نديرو واحد لا ديسبوزيسيون رابيد. هنا بالنسبة لي couleurs, on a des palettes de couleurs. Nous avons 4 palettes de couleurs. نقدروا نختاروا منهم واحدة. مثلا نختار هاد لا باليت، ولا الا ما بغيتش لي كولور، لان كاين لي باليت اون سكي كونسيرن لي كولور وكاين لي باليت اون سكي كونسيرن مونوكروم. ربما عندنا جوسكا 13 باليت مونوكروم. فوالا انا ما غاديش نختار، غادي نختار اون باليت دو كولور هادي ولا هادي par exemple. وهنا لي ستيل، je peux choisir n'importe quel style. Bon, vous avez jusqu'à 14 styles. Donc voilà le premier, le deuxième, le troisième, etc. Voilà un autre type. Bon, انا غادي نختار le dernier هو le style 14. Et puis bon voilà, reste فقط اللي بقى مثلا نديرو هنايا العنوان ديال سميتو ديال العنوان ديال لو غرافيك، يعني لو تيتر دو غرافيك. يمكن مثلا ناخذو من هنا. دونك جو في فير كوبيي كونترول سي وهنا كونترول في. فوالا هاد لا ليجوند غادي نحركها هنايا. ثم بغيت كل إليمون يكون في سطر. باش يكون في سطر غادي نكبر هنايا بهاد لي بوطون وغادي نحرك.
اوتر شوز ما بغيتش يكونوا هاد لا ليجوند ما خصهاش يبان فيها في وسط منها هاد لي هاد السطوره باش ما يكونوش. يمكن نجي الفورما وندير اون كولور بلونش، لا كولور اللي كاينه عندي هنا. سينو الا بدلت لا كولور ديال لاغيغ بلون خصني نبدل عاوتاني لا كولور ديالها. يمكن لي نبدل لا كولور لاغيغ بلون كوم سا في الفورما، ونختار اون كولور جو سي با، كاينه بزاف ديال لي بوسيبيليتي دو كولور. ربما هادي كتبان ليا مزيان، ونخلي لا كولور ديال لا ليجوند على هاد الشكل هكدا. و بوغ ميتر اون فالور ان بتي بو هاد المشاركون، نقدر نجي ندير نبدل نزيد في لا طاي ديال اسماء ديال المشاركين في لاكوي هكذا، وندير كرا ونزيد واحد شويه باش يبانو مزيان. يمكن نديرهم ان كولور، يمكن نستعمل ان كولور، يمكن نستعمل بوكو شوز. في هاد لا ليجوند ايضا ممكن ندير لها دي كولور، يمكن يعني جو بو لا ميتر اون فورم، ولكن كنظن بان كوم سا سي بوكو ميو. بون جو بو اغروندير ان بتي بو باش يبان لو غرافيك مزيان. Voilà. Voilà donc en ce qui concerne le premier type d'histogramme. Alors, بالنسبة لهاد لو تيب اللي سميناه اللي سميتو لو تيب histogramme groupé، استعملنا في قضية ديال لاميناجمون فقط هاد لي زوتي دو غرافيك كرياسيون اي فورماسيون اي فورما باردون، وشفنا لي ديفيرونت possibilité de mise en forme في هذا الجانب. Maintenant je vais passer au deuxième على la deuxième question أو المهمة الثانية، مقارنة نقاط أعضاء الفرقة A في الشوطين. بغيت ناخذ غير هاد الفرقة A، هاد الأعضاء، وبغيت نقارن النتائج ديالهم. و je vais utiliser un histogramme 3D. Alors, donc, il suffit de sélectionner, comme ça. Ou غادي نمشي insérer, ou je vais chercher l'histogramme 3D. L'histogramme 3D هو هذا. Voilà. Alors, tout d'abord, هذا l'histogramme, est-ce que ça répond لهاد المسألة ديال المقارنة أعضاء الفرق؟ Je vais supprimer on out pour bien alors قداش كنستعملوا هذا le type d'histogramme. Alors utilisez ce type de graphique pour comparer des valeurs de quelques catégories, c'est ce qu'on veut, donc c'est bon. Alors donc هذا l'histogramme هذا شنو غادي ندير فيه؟ اولا donc بالنسبة لا structure de données ما محتاجين لها لأن déjà faite. Le choix c'est fait. Maintenant on va passer à l'aménagement. L'aménagement, pour aménager l'histogramme, je vais utiliser les boutons اللي هنايا. Donc je vais pas utiliser les outils de graphique, ma création et format. Je vais utiliser les 3 boutons. C'est une nouveauté de Excel 2013 et 2016. Et puis encore, je vais utiliser le volet format اللي ما كيبانش هنايا. Où vous n'avez pas la possibilité de le faire apparaître, sauf si vous cliquez sur un élément parmi les éléments du graphique. Alors je clique sur un élément quelconque, je clique 2 fois sur un élément quelconque pour avoir le volet latéral qui concerne la mise en forme des éléments du graphique. Alors par exemple, je vais cliquer sur la zone graphique là 2 fois. Voilà qui va. Voilà donc je vais utiliser le volet latéral. Alors donc tout d'abord je vais voir les boutons. Premièrement, le bouton ajouter, c'est l'équivalent d'ajouter un élément graphique.
Alors là, ce qui est affiché, les éléments qui sont affichés, ils sont cochés. Ce qui est affiché, c'est l'axe. Les axes sont les axes. Le titre du graphique رشتو. Le quadrillage راكين. La légende راكين. Bon, il a pris les étiquettes. Je vais cliquer sur les étiquettes. Si je veux ajouter une table, je vais cliquer sur table. Chaque fois que je choisis un élément, il y a la flèche qui veut dire qu'il y a d'autres options, qu'il y a d'autres choses à faire. Alors, en ce qui concerne les axes, alors je peux afficher ou ne pas afficher, par exemple, l'axe vertical, la profondeur, c'est-à-dire l'axe de profondeur اللي هنايا اللي عنده علاقة بالشوط الأول والشوط الثاني. دونك هنا نحيدو باش ما يبانش ونزيدو كيبان. l'axe principal vertical قلناه شفناه horizontal. Voilà. Donc déjà avec les axes. Deuxièmement, on sert les titres des axes. Alors les titres des axes, titre de l'axe vertical, titre de l'axe horizontal, il suffit de cliquer là-dessus pour modifier le texte ou vous faire livrer. Alors donc je vais annuler les titres des axes, je ne veux pas. Alors en ce qui concerne les étiquettes, يمكننا نخليوهم، ولكن بالنسبة لهاد les étiquettes الثانية vous avez d'autres possibilités. On peut ajouter une légende. En plus que l'étiquette, on peut lui affecter une légende de données et autres options. Voilà. Alors, هنا بغيت ما بغيتش نستعمل هاد les cubes ou les parallélogrammes. Je vais utiliser autre chose. يعني des cylindres ou là des cônes ou là des trapèzes, etc. Alors, comment s'y prendre? Alors, donc, هنا ما عنديش في هاد les options. Ce qui fait donc, je vais chercher le volet latéral. Comment le faire afficher. Donc, je dois cliquer sur un élément parmi les éléments par exemple, celui-là. Je clique sur cette série. Alors, je vais déplacer le bouton de brochouille à l'assass. Il va ce qu'on fait. Voilà. Regardez un petit peu. Alors, le volet latéral, alors on procède par la petite flèche. Lorsque vous cliquez sur cette petite flèche, vous avez tous les éléments qui sont déjà affichés le graphique ديالنا. الحوايج qui ne sont pas affichés راه ما كنلقاوهمش هنا. Alors pour les afficher, on passe par ajouter. Voilà, donc ce que nous n'avons pas affiché, ما غاديش يبان لينا هنا. هذا هو اللي مهم. Donc هنا شنو بغيت ندير؟ بغيت نبدل هاد لي كولون، هاد لي باراليلوغرام، بغيت ندير فيهم دي trapèzes par exemple. Alors je vais sélectionner la série اللي عندي هنايا. اولا نقدر ناخدها من هنا، هي شنو السيري. بغيت مثلا السيري الثانيه اللي هي الشوط الثاني، دونك هنا السيري الشوط الاول. يمكن لي نختارها من هنا اولا نختارها مباشره. دونك هنا vous avez trois boutons, trois options, trois éléments pour agir sur cet élément que j'ai choisi هنا. Tout d'abord vous avez ce qu'on appelle هنايا l'option des séries. Vous avez beaucoup de possibilités, beaucoup d'options à modifier. Parmi les options اللي كاينين هنايا هما بغيت les pyramides. بغيت les pyramides partielles. شنو هو الفرق بين les pyramides و les pyramides partielles؟ فقط هاد les pyramides partielles كيكون عندها نفس لا باز، وكنقطعوا بحال قطعنا فيها مثلا يعني لي بورسيون اللي خاصين. مثلا انا 590 قطعنا
حتى خلينا 120 قطعنا حتى خلينا 840. Bah sinon je vais utiliser هاد la façon. غادي ناخد les paramètres complètes comme ça. نفس الشيء هنايا غادي ندير نفس الشيء. بون يمكن نختار مثلا لي سيلندر. بون نخلي لي سيلندر comme ça c'est bon. Et puis bon en ce qui concerne les couleurs par exemple, là vous avez des couleurs de remplissage. مثلا aucune couleur unie. انا علاش عطاني بحال هكذا؟ لان ديجا هاد لا سيري باللون الاخضر الازرق، دونك غادي نختار واحد اللون بحال مثلا هكذا الى اخره. je vais pas. Alors بالنسبه لي bordures encore vous avez des possibilités, vous avez beaucoup d'autres options. هنا ça concerne l'ombre, l'éclat, bon 3D etc. Voilà, donc انا غادي نكتفي بهذا القدر. Alors نقدر مثلا نشوف d'autres éléments du tableau, بحال مثلا les panneaux. كاين panneau arrière, panneau latéral, panneau en général, ثم le plancher. شنو هو الفرق بين هاد les quatre choses؟ d'abord غادي نشوف plancher ça concerne هادشي اللي هو من التحت. je vais par exemple le mettre lui affecter une couleur باش يبان هاد le plancher. نعطيه مثلا la couleur comme ça ou là une autre couleur un petit peu comme ça. Voilà donc le plancher. Alors l'autre, c'est-à-dire le panneau arrière par exemple, ça concerne le panneau اللي هنايا les points هنا نعطيه une petite couleur باش يبان le plancher arrière. le plancher latéral وين نقدر ندير ليه une couleur de remplissage unie alors باش يبان. دونك هنا غادي نحيدهم لي دو بلونشي، غادي نحيد لهم لي كولور، درتهم غير فقط باش نبين سكون ابيل بلونشي arrière, بلونشي latéral, بلونشي pardon ce ne sont pas des planchers par exemple, pardon, c'est eux كيتسموا des panneaux arrière, panneau latéral وهذا كيتسمى بلونشي. بون الهدف ديالي غير باش تعرفوا هاد لا تيرمونولوجي وتعرفوا هاد الاسماء اللي كيتستعملوا في هاد لي غرافيك. Voilà donc alors qu'est-ce que je vais faire encore avec ce graphique? Je vais par exemple donc يمكن درت كلشي تقريبا اللي هو اساسي. alors pour mettre en valeur هاد الاسماء on passe par accueil bien sûr et je vais un petit peu agrandir. je peux choisir et voilà donc même chose avec les étiquettes, je peux les un petit peu mettre en valeur avec une couleur assez اللي كتبان. donc par exemple هنا غادي نختار rouge ولا je sais pas bleu، الحاجه اللي كتبان. voilà نديرها en gras. les autres تاهم غادي نكبرهم شويه وغادي نديرهم une autre couleur, la couleur je sais pas, la couleur comme ça. الهدف باش تبان. alors بالنسبه لهاد عاوتاني عندنا بوكو دوبسيون اللي نقدروا نتحكموا فيهم. باغ اكزومبل بون في لي زاكس مثلا، لي زاكس ما بغيتش نكثر في هاد الاعداد، نقدر نشوفوا لاكس لي زوبسيون ديالو. بدل ما ندير 100 ندير هنا 200 pardon درت 3200 ندير 200 وهنا كتكون شويه ايري. ونقدر عاوتاني نفس الشيء نكبر شويه الخط ويبان لينا باش يبانوا لي نفس الشيء بالنسبه لهذا الشوط الاول والشوط الثاني. نقدر نكبر الثاني تا هو وندير ليه اون كولور. هذا فيما يتعلق باللاميناجمون جو سي با. voilà bon il y a d'autres
D'autres options, hein, d'autres options, bon, il y a beaucoup d'options, je vais pas les voir. Donc غادي نكتفي بهذا القدر, sauf si vous voulez mettre مثلا une couleur d'arrière-plan. Une couleur d'arrière-plan, vous pouvez choisir l'option اش كتسمى zone graphique, ونختار مثلا une couleur unie, une couleur je sais pas, par exemple نختار noir, non ça marche pas, نختار مثلا هاد la couleur, donc là c'est bon, donc c'est bon, ونقدر نكبر باش يبان. نفس الشيء بالنسبه لهذا لي جوند باش تبان مزيان, جو بو لا ديبلاسي ونكبر شويه في سميتو على اساس باش يكون نفس سميتو. فوالا حتى هي بالنسبه لا لي جوند, vous pouvez la mettre en forme comme vous voulez, hein, comme vous voulez. Vous pouvez même mettre une couleur d'arrière-plan في الفورما ولا هنايا, نقدر نخدم هنايا la couleur de remplissage unie, و إما نخدم هاد لا كولور إما ندير une autre couleur. exemple هاد لا كولور هادي. Voilà. Donc voilà, donc en ce qui concerne l'histogramme 3D. L'histogramme 3D. Alors je vais passer maintenant à un autre type d'histogramme qu'on appelle l'histogramme compilé. Alors pour cela, donc je vais essayer de tracer un histogramme qui va faire la comparaison des notes des deux groupes de participants. بالنسبة للفرقتان. Alors هنا بغيت نقارن نقاط ديال الفرقتان بالنسبة للشوطان, وبالتالي هنا ما غاديش نحتاج المشاركين. لذلك انا استعملت ان اوتر بتي طابلو. يعني هنا جي ستركتوري مي دوني دو لا فاسون سويفونت. خديت لا سوم ديال النوت ديال الشوط الاول بالنسبه للفرقه A, ولا سوم ديال النوت بالنسبه للمشاركين بالنسبه للشوط الثاني. هنايا ماشي بالنسبه للفرقه B. هنا il suffit de faire la somme. هنايا هنا la somme tout ce que j'ai fait. Donc j'ai agi sur la structure de données. Alors maintenant je vais choisir le type de graphique. Le type de graphique, insérer, toujours les histogrammes. Maintenant l'histogramme groupé. وفي هذا الهيستوغرام جروبي شنو بغيت ندير؟ بغيت نقارن نقاط الفرقتين, ماشي النقاط ديال الشوط الثاني والشوط الاول. ما كيهمنيش الشوط الاول والشوط الثاني, اللي كيهمني هو الفرقه A مع الفرقه B. وبالتالي هنايا جو دوا موديفيي, جو في انفيرتير au niveau ديال لي لين مع لي كولون. دونك هنا كيبان الفرقه A وهنا كتبان الفرقه B. وهذا لو تيب دو جرافيك كيما قلنا دونك سي ça concerne donc شوفوا هاد la bulle. Utiliser ce type de graphique pour comparer des parties d'un tout. donc هنا كيهمنا دونك هاد لو تو. علاش بغيت نشوف يعني الفرقه A شكون اللي مساهم فيها. يعني كاين المساهمه ديال الشوط الاول فيه هاد المجموعه من النقاط والشوط الثاني فيه هاد المجموعه من النقاط. نفس الشيء بالنسبه للفرقه B. ثم كنقارن لي دو في نفس الوقت. كندير مقارنه ديال النتائج ديال الفرقه A والمجموعه النقاط ديال او النقاط ديال الفرقه B. دونك هذا هو اللي كيهمنا. je vais essayer d'agrandir un petit peu. ثم je vais aménager. هنا شنو غادي ندير؟ فقط غادي نبدل لي كولور. ثم باش نبرز شويه هاد الفرق, يعني الفرقه او B باش تبان مزيان. غادي نديرها une couleur par exemple comme ça. bon même pas ça c'est même pas l'appel. donc ندير اوتوماتيك. ثم يمكن ليا نخدم بهاد لو فولي لاترال, ولا نجي نخدم
création par exemple غادي نخدم بهذا ناخذ هذا لو تيب دو graphique هذا لو ستيل et puis donc bon هنا ثاني خصني لان j'ai fait une erreur donc d'abord il faut choisir le style عاد يمكن لي انا نهضر على donc voilà الفرقة A وهنا الفرقة B ثم je vais afficher les étiquettes pour afficher les étiquettes donc je passe par étiquettes. Les étiquettes je vais essayer de les mettre un petit peu en valeur là en gras نفس الشيء بالنسبة لهذه je vais la mettre en gras بزاف عاوتاني donc je vais un petit peu annuler bon هنا عاوتاني بالنسبة لهاد je vais le mettre en valeur باش تبان ثم le titre du graphique bon je vais seulement copier-coller هاد CTRL V ونزيد فيها شوية بالنسبة لا légende je peux ajouter la légende ben sinon bon, si vous voulez pour ajouter la légende il suffit de فين هي la légende كاينة ولكن فين مشات alors غادي نديرها en haut باش تبان ولا نديرها à droite ولكن باش تبان مزيان نديرها هكذا ونكبرها شويه بون هنا غادي نحطها هنايا وغادي نكبر لا زون غرافيك باش ما تاثرش عليه alors comme ça et puis une couleur pour finir une couleur d'arrière-plan ندير لها واحد لا كولور بحال هكذا باش ثم لا كولور ديال لي زيليمون ديال فوالا دونك هنا كيبان المقارنه ديال نقاط الفرقتين بالنسبه للشوطين الشوط الاول هو سميتو الزرق والشوط الثاني هو البرتقالي. Voilà donc en ce qui concerne les histogrammes empilés empilés 3D. Maintenant غادي نشوف آخر حاجة اللي هي utiliser comment créer un histogramme groupé avec des formes avec des images je sélectionne je vais sélectionner d'une façon directe insérer histogramme groupé voilà et puis faire les colonnes les colonnes je vais mettre des images alors هاد لي زيماج خصو يكونوا عندنا ديجا خصنا نجيبهم من الانترنت باش bon il faut faire des recherches sur l'internet ثم importer هاد alors comment faire bon vous avez plusieurs façons de faire اما تجيو هنايا في الفورما وغادي تمشيو للرomplissage bon قبل il faut sélectionner la série une série donc هنا غنمشي للكو remplissage وغادي نشوفو هنا كاين image alors image on va chercher l'image فين كاينه هنا انا درتها في الدوسي الاداره التربويه ثم بروجي اكسل ثم اكسبليكاسيون فيديو ودرتها في الجرافيك alors غادي ناخذ هنا سي كوا سي كيسكو جي شوازي les garçons اللون الزرق هو les garçons donc je vais prendre هاد l'image هذا garçon نجبدهم من الانترنت voilà donc l'image جات pour les filles نفس الشيء format remplissage image où je vais chercher l'image voilà donc voilà les filles et les garçons وفي هاد لو graphique هنا كيبان le nombre de garçons مثلا في أكادير le nombre de garçons emporte sur le nombre de filles
ولكن الفرق قليل. je vais afficher par exemple les étiquettes باش يبان لنا le nombre. هنا هو les étiquettes, voilà comme ça. le nombre هنا 71 67. في التزنيت bon le nombre c'est le même 22 23, donc c'est équivalent, mais le nombre total c'est nettement inférieur à ce qui est en Agadir. En ce qui concerne Tiznit, nous avons les garçons on porte sur les filles, qui est une farq chassia, alors que Aglimim c'est le contraire, les filles on porte sur les garçons. Donc alors on peut mettre donc en forme le graphique. Bon, je vais le mettre d'une façon la faute que j'ai fait, normalement il faut prendre un style d'abord, bon, même donc je vais passer par format, on dirait une couleur, si vous voulez une petite couleur comme ça, là comme ça, peut-être comme ça c'est bon. Et vous pouvez mettre en valeur ce que vous voulez en passant par l'accueil. Ça Tiznit Agadir كيبانو هنا. يمكننا نحيدو كاع هاد الجرافيك. كاين مسألة أخرى اللي نقدر نزيد هنايا، هو أن هاد الجرافيك كلشي كيمشيو من لا غوش فيغ لا دروات. إلا بغينا مثلا هاد لاكس نجيبوه في لا دروات، وفي جميع لي غرافيك اكسل عندنا لا بوسيبيليتي باش ناخذ هاد لاكس دي زيكس يولي من لا دروات فيغ لا غوش، يعني يكون منسجم مع اللغه العربيه مثلا. نقدر فين غادي ندير هاد المساله، جو في كليكي دو فوا سور هاد لاكس وغادي نجي هنايا. الوغ لاكس هنايا دونك هنا abscisse au ordre inverse، abscisse au ordre inverse. وكتلاحظوا دونك بانه le graphique maintenant il est هاد لاكس، هاد لاكس فيرتيكال ولا عندنا فين على لا دروات، على لا دروات. Bien évidemment, vous pouvez mettre en forme les images بأي طريقة. كنجيو هنايا هنايا vous pouvez باش تقربوا بين les images ولا باش تبعدوا بيناتهم comme ça. وهنا c'est pour élargir les images, là c'est pour diminuer leur largeur. Voilà donc je vous remercie, à la prochaine vidéo, Inch'Allah.